at your back. May your dreams be realized, may your burdens be unpacked, and may the love that you possess take your hand in a white dress. And when you see her, may you find she is beautiful every time. And may you never lose your mind over things you can't control. May you be satisfied and whole. May the good Lord be with you. May the fire in your heart be burning bright and blazing, be as pure as the start. And may the love that you possess take your hand in a white dress. And when you see her, may you find she is beautiful every time. And may you never lose your mind over things you can't control. May you be satisfied and whole. Ooh. May the good Lord be with you. May the fire in your heart be burning bright and blazing, be as pure as the star. And may the love that you possess take your hand in a white dress. And when you see her, may you find she is beautiful every time. And may you never lose your mind over things you can't control. May you be satisfied and whole. Ooh. May the good Lord be with you. May the wind be at your back. May your dreams be realized. May your burdens be unpacked. And may the love that you possess take your hand in a white dress. And when you see her, may you find she is beautiful every time. And may you never lose your mind over things you can't control. May you be satisfied and whole. May the good Lord be with you. May the fire in your heart be burning bright and blazing, be as pure as the start. And may the love that you possess take your hand in a white dress. And when you see her, may you find she is beautiful every time. And may you never lose your mind over things you can't control. May you be satisfied and whole. May the wind be at your back. May your burdens be unpacked. May your burdens be unpacked. And may the love that you possess take your hand in a white dress. And when you see her, may you find she is beautiful every time. And may you never lose your mind over things you can't control. May you be satisfied and whole. Ooh.
on that warm summer day, said I do, and then we kissed. Everyone stood up and cheered. We cried happy tears, the happiest day of my life. If you know, you know, you know that you just know, and I just know. You look so good in your all-white suit. Couldn't wait to spend my life with you. Osman dan Abdul Fattah Muhammad Amin. Wow, Dayah bakar. Yo, Haziq juga sama cantik, sama padan. Sama juga padan. Dan kalau cantik, kita kena ada pantun. Betul, saya setuju. Apa kata Haziq mulakan? Berarak langit redup berawan, disambut mesra cahaya mentari. Hari ini bersatu dua insan, menjadi raja dan permaisuri. Masya Allah. Memang cantik, macam raja dan permaisuri dengan satu tema yang sangat kena. Dan lagi kita buat kat Johor hari ini, tradisional Melayu. Dan pasti semua yang hadir hari ini juga memakai busana tradisional. Dan tentunya kita ingin meneruskan lagi majlis pada hari ini. Dan kita ingin buka majlis ini dengan doa agar segalanya diberkati insyaAllah. Jadi dengan ini saya ingin menjemput Dr. Muhammad Hafizuddin Syafiq bin Abdul Rashid, iaitu sepupu ni tengah live ni. Pada Aminah untuk membacakan doa di sini. Okey, so sini boleh Okey, ngam. Tengah panjang lindung VIP je. Baik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Nabiyil Mustafa Muhammadin Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi al-kiramil Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. A'udzu billahi as-sami'il 'alim minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Barakallahu lakuma wa baraka alaikuma wa jama'a bainakuma fi khair. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Bersempena dengan majlis yang penuh barakah ini, kami memohon rahmat-Mu ya Allah, agar Kau kurniakan kepada kedua mempelai yang diraikan, pasangan Nadia Amira binti Osman dan Abdul Fattah bin Muhammad Amin, limpahan kasih sayang, ketenangan dan kebahagiaan dalam melayani bahtera rumah tangga. Ya Allah, kurniakanlah kepada mereka sebuah rumah tangga yang sakinah, mawaddah warahmah, tempat berteduh dengan penuh dan cinta dan keimanan kepadamu. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, satukanlah hati mereka dalam ketaatan kepadamu. Peliharalah mereka daripada perselisihan dan godaan syaitan, serta kurniakanlah kepada mereka zuriat keturunan yang soleh dan solehah yang bakal menjadi kebanggaan di dunia dan akhirat.
Ya Allah, jadikanlah perkahwinan ini sebagai titik permulaan menuju keridhaan-Mu. Kekalkanlah nikmat dan rahmat-Mu ke atas mereka sepanjang hayat. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. Bawakan doa buat kedua mempelai pengantin. Dan kali ini ada Hazim Rosbi. Seterusnya juga pengantin kedua mempelai yang sangat manis, sangat bara katanya. Okey, seperti biasalah kita doa yang terbaik je untuk yang tersayang di hati saya ini. Biar Allah dan jaga